Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, mo ledan extra fer mal, eski mo gagn drwa ras ledan pandan Ramadan? Nou ser Shama Saif. Kan ou roza, wi, ou gagn drwa ras ou ledan, me a kondision ki ou pa les sa segnman la desann dan ou lagorz, sinon ou roza li pou kase. Sa se lopinion mazorite bann oulama. Kestion swivant, eski Omar finn fer bid'a kan li finn donn azan, li finn donn lord pou donn azan zour Jummah? Kestion de la par de nou ser Atia S de La Réunion. Toudabor, se pa Omar radiyallahu anhu ki finn donn lord pou donn deziem azan. Ena de azan alepok de bann kalif, se Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, e Uthman ibn Affan ti donn sa azan la dan bazar, premie azan dan bazar, parski deziem azan ki pou koumans khoutba, bann dimoun ti dan bazar, zot pa ti tande. Pou set rezon ki ti donn azan dan bazar. Alor sa se sunnat Uthman ibn Affan, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou swiv sunnat, so sunnat e sunnat de bann kalif. Donk se enn sunna. Me selman bann oulama azordi, zot dir, eski rezon det de azan, premie azan dan bazar, eski li ankor ena so sans, li ankor ena so rezon det? Alor, definitivman, rezon det de sa azan la, li nepli existe, parski azordi ena oparler ki partou tande, nou ena mobile, nou ena nou ler, nou ena nou revey. Alor, enn dimoun, li pa kapav ena enn eskiz ki li dir li pa ti kone ki ler Jummah finn koumanse. Pou set rezon ki bann oulama dir, li preferab ki donn enn sel azan pou Jummah, se azan ki ti existe dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pou konfirm sela, kan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ti finn vinn kalif, li ti anlev sa premie azan ki Uthman ibn Affan finn done. Me nou pa dir se enn bid'a, parski se enn pratik ki finn pratike par Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, me nou dir ki azordi, li pena so rezon det, meyer ki nou evit li. Kestion ki nou swiv, kestion swivant de la par de nou frer Hassan Ali. Alor, li pe demande eski li gagn drwa fer lektir Koran an angle konpletman dan Ramadan. Biensir, ou kapav fer lektir Koran an angle konpletman pandan lemwa de Ramadan pou gagn lakonesans. Me sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si enn dimoun li konn lir Koran an arab, o minimem li bizin fer enn tilawat konplet, lektir Koran an arab. Parski lektir Koran vedir an arab. Kan nou pe lir so interpretasion an angle, an franse, sa se vedir pou konesans. Donk, si enn dimoun li pa kone, o minimem, wi, si li lir li an angle, alhamdulillah. Kestion swivant, li dir, eski gagn drwa servi kas zakat pou ranz bann pwi pou bann dimoun ki pena delo? Enn kestion anonim. Biensir, li pe profit bann dimoun ki pov. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sertennman, zakat, li pou bann faqir ek bann miskin, bann dimoun tre pov. Alor donk, si nou pe servi enn parti de sa zakat pou ranz bann pwi, li enn kiksoz ki rekomande, li enn kiksoz ki nob. Me selman, kouma nou kone ke lideal, se ke nou donn larzan zakat dan lame dimoun mizer la, dan so lame, nou donn li so larzan. 5000, 10000, li met dan so lame. Me parfwa arive, ena bann dimoun ki mizer, zot iresponsab, zot misie dan ladrog, oubien zot zanfan abiz lor zot, kokin zot larzan, oubien fer zot fer extravagans. Alor wi, si nou kapav zer so larzan, pa enn problem. Me selman, pwi delo, se enn lirzans. Si nou pena lezot mwayin, wi, nou gagn drwa servi larzan zakat pou ranz bann pwi delo, parski li vital pou lasurvi. Donk, si nou pena lezot mwayin, nou gagn drwa servi larzan zakat pou nou ranz bann pwi delo pou bann dimoun mizer. Kestion swivant, eski nou gagn drwa get ti komik, zanfan gagn drwa get ti komik, sirtou lor televizion oubien lor portab? Eski Lislam permet? Normalman, dan Lislam, li defann pou desinn bann kiksoz ki ena lavi, dimoun oubien zanimo. Me ena eksepsion de sa reg, e dayer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre so gravite, ashaddun nas adhaban yawmal qiyamati al-musawwirun, ki dimoun ki pou pli gagn pinision zour qiyama, se bann dimoun ki desine. E Allah subhanahu wa ta'ala, kom pinision pou dir zot met lavi dan sa bann kiksoz. Me zot pa pou kapav, se enn form de pinision ki Allah pou donn zot. Eksepsion fet a bann zwe pou bann zanfan. Bann poupe, bann statiet, bann nounous ki bann zanfan zwe, alor pena okenn obzeksion ladan. Dayer, sa se enn kiksoz ki inn aprouve par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ti trouv bann poupe e bann statiet avek Aisha radiyallahu anha, ki ti ankor tipti kan li finn marye avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ki ete sa?" Li dir, "Sa se mo bann zanfan." E li dir, "Be, ant to bann zanfan, mo'nn trouv enn kiksoz. Ki ete sa?" Li dir, "Sa se enn seval. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, be kifer ena de lezel? Aisha radiyallahu anha dir li, be to pa okouran ki Sulaiman alayhi salam, Sulaiman, profet Sulaiman, ti ena enn seval ki ena lezel? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn riye. Ki vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li non. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li haram. Alor donk, pe montre nou ki eksepsion fet pou bann zanfan. Alor, bazan lor la, bann oulama dir, wi, desin anime, tel ke fatwa Sheikh Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, e bann gran savan, zot dir ki si li dan form imin, li vedir meyer pa fer li. Sa li enn tigit, vedir pli ezitan. Me pena nanye de haram. Me sirtou si li pa dan form imin, dan form robo, dan bann form kiksoz ki pa reel, alor pena okenn problem, a kondision ki, nimero 1, pena lamizik, savedir si nou kapav koup sa lamizik la, lerla li pa pou pena okenn problem. Deziem, ki li pa pe konsom nou letan avek nou bann lobligasion obligatwar reliziez e vizavi nou fami. Alor, si pena sa bann kiksoz la, e nou kapav, vedir, get desin anime, pena okenn problem, pena nanye de haram dan sa bann kiksoz. E sirtou, frer an Islam e ser an Islam, si pena okenn bann mesaz indesan, pena okenn bann kiksoz ki anti-islamik dan sa bann desin anime. Kestion swivant, apropo enn dimoun ki finn kontrakte enn det, enn anprin, me o kour de so, vedir de so kontra, li finn mor. Si enn dimoun finn fer enn anprin avek enn organizasion oubien avek enn partikilie, li depann ki kondision ki li finn fer. Si sa dimoun la, sa organizasion la finn dir, be si to mor, to det cancel lamem. Alor, pena pou retourn li. Me si pena sa kondision, alor so bann zanfan bizin retourn sa det. E si li pena zanfan, so lintansion ki pou konte devan Allah. Addallahu anhu, kouma hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, vedir selwi ki finn fer lintansion pou retourn so det, Allah subhanahu wa ta'ala pou retourn li. Si li finn mor, so lintansion li pou konte devan Allah subhanahu wa ta'ala. E kestion swivant, ena enn dimoun ki li finn marye avek enn madam ki ena enn tifi de 9 an. E tifi la kriye li papa, eski li gagn drwa kriye li papa? Donk, normalman, frer an Islam e ser an Islam, nou gagn drwa servi lemo papa, mama dan de sirkonstans, swa pou, akoz li nou papa vreman, li nou papa biolozik, li nou mama biolozik, swa ki par respe, enn belmer, enn boper, parfwa enn madam li dir so boper papa, so belmer mama. Alor, dan sa form de respe, pena okenn problem. Me pou enn zanfan ki pe grandi ankor zanfan, ou pa toler li pou kriye ou papa, ou bizin fer li idantifie kisannla so papa, mem li enn droger, mem li enn kriminel, mem ki li finn fini mor, mem ki li pa konn so papa, ou bizin dir li ki mo pa to papa, me li ena enn lot papa. Lerla, vedir, ou montre li pou kriye ou tiatia, kalou, dan sa fason la, par respe. Me evit ki enn zanfan, kan ou adopte li, li kriye ou papa, tansion sa li vinn finalman enn kiksoz ki al met dan so latet ki vreman ou so papa oubien ou so mama. Kestion swivant, eski ki enn dimoun li kapav fer dua kan li trouv nouvel linn? Vedir li fer dua kan li trouv nouvel linn, e vedir, donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wi, finn fer dua. Hadith ki raporte par Ad-Darimi, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kan li trouv nouvel lalinn, li dir, "Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman, was salamata wal islam." Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "O Allah, fer sa lalinn la vinn pou nou, vedir sekirite e iman e lape e osi lasoumision. Wa tawfiq lima tuhibbu wa tarda." Donk, lima tuhibbu wa tarda, e ki sa vinn enn mwayin ki nou fer bann aksion ki to kontan, ki to satisfe. Allahu Rabbuna wa Rabbuk, e Allah se nou Rab, e osi sa lalinn la, Allah se to Rab. Donk sa se dua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Me si nou kontign fer dua, a sak fwa nou trouv nouvel linn, nou dir, "Rabbana atina fid dunya", o Allah, pou mo madam, pou mo zanfan, pou mo fami, nou fer bann dua spesifik, vedir par noumem, si nou fer sa, vedir sak nouvel linn, li vinn enn bida, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ansegn sa bann lezot fason fer dua. E kestion swivant, kan kok sante, eski li finn trouv anz? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wi, dir, kan kok sante, vedir li finn trouv anz, e fer dua. Me kan lisien abwa, plere, oubien bourik kriye, li finn trouv shaytan, demann Allah proteksion kont shaytan. E kestion swivant, de lapar de nou ser Shana J, ki konsekans enn misie ki li get madam, e mem atraver foto? E toudabor, nou dir sa ser la, e nou dir tou bann frer, bann ser, nou bizin enn zis milie, nou pa vinn enn kiksoz, nou fer sa vinn enn obsesion. Nou kre enn bann problem, li vinn obsesion, li vinn enn depresion, li vinn enn kiksoz ki nou perdi nou latet, apre nou gagn talak oubien nou donn talak. Fodre pa sak fwa ki mo trouv mo madam, li get adrwat, get agos, vedir li get enn misie. Fodre pa ki mo misie, enn misie finn get de gos a drwat, savedir li get enn madam la. Lager koumanse dan loto, fini par bate, fini par talak. Fodre pa nou rant dan sa lextrem. Konpran ki nou insan, nou res touzour, vedir, ena nou mankman. Enn misie, li kapav dan loto, li trouv enn zoli madam, li get li. Eski sa halal? Biensir, li finn fer enn erer. Enn madam, li kapav trouv enn misie ki ena ser li, li get li. Eski sa halal sa? Haram sa. Me selman nou bizin konpran ki nou bizin fer dan sa ler la. Nou bizin dir, "E, bes to regar." Dan enn fason sinp, bes regar, pa gagn drwa sa. E parfwa, enn misie, li kapav get enn madam, pa vedir akoz li kontan li, pa vedir akoz li anvi sorti al fer zina avek li. E enn madam, kan li get enn misie, pa vedir akoz li kontan li, oubien anvi taler li pou telefonn li. Sa se bann obsesion satanik. Parfwa arive enn dimoun, li so leregar, li tap lor enn madam, li, so lespri pa la. Oubien li finn trouv enn madam, li abiy enn fason. Oubien li finn trouv enn madam, li rapel li enn dimoun. Oubien ti pe panse so kouzinn, oubien ti pe panse so ser, sannla ti pe panse so frer. Alor, fodre ki nou donn mil e enn eskiz avan ki nou, vedir nou fer, non, to get, to kontan li. Oubien ti to kontan avan sa. Fodre pa nou rant dan sa obsesion la, me nou dir wi, nou bizin rapel nou madam a lord, nou rapel nou misie a lord, ki bes regar, Rasoul sallam dir bes regar, dan enn fason sinp. Bes regar, bes regar, nou fer li amikal, pou ki nou pa les Seytan rant ant misie madam. Kestion swivant, de la par de nou ser Rosan J. Ena boukou bann dimoun, zot dir ki ena hadis kot Jannat anba lipie mama. Eski sa hadis la otantik? Al-jannatu tahta aqdamil ummahat, se enn hadis ki feb, ki pa otantik. Me eski ena hadis ki ena dan sa sans ki otantik? Wi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa indahuma fajahid fa innal jannata inda qadamay." Alor, donk, al fer jihad opre de to paran, parski Jannat opre de so lipie, opre lipie to mama. Sa hadis la otantik. Ki vedir, sa hadis la pe montre nou valer enn mama, enn papa. Ki fer, dan fer khidmat enn mama, enn papa, nou pou gagn Jannat par la permision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant de nou ser Shana J. Ki konsekans, eskiz mwa, kestion swivant, eski gagn drwa ranplas namaz, bann dimoun ki intansionelman, zot finn kit namaz dan laz piberte? Enn kestion ki pe vinn souvan, si enn dimoun li ti konn lobligasion salat, e li ti konn konsekans kit salat, li pa'nn fer salat, pena pou ranplase, ena bann oulama dir li finn komet enn akt de koufr, li finn sorti an deor Lislam, li bizin fer tawba, rekoumans fer sink fwa salat. Me si enn dimoun li pa ti gagn informasion, li pa ti konn linportans salat, zame li finn realize ki so gravite, sa dimoun la, li bizin ranplas so salat. De la par de nou frer Saad O. E kestion swivant, kestion dapre, eski apre salat faraz individiel, san lev lame, eski nou gagn drwa fer dwa, eski li, oubien li bida? Apre salat faraz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou sertin bann dwa ki nou bizin lir. Me, anplis de sa bann dwa, eski mo gagn drwa lev lame? Oubien mo pa lev lame, mo fer bann dwa pou mwa, pou mo mama, mo papa, mo frer, ser, pou mo travay, pou mo lasante? Si nou pe fer li okazionelman, sirtou dan bann moman difisil, mo pe fer enn dwa apre salat, wi, gagn drwa. Me si mo fer sa vinn enn labitid, dan ninport ki sirkonstans, kouma namaz faraz fini, mo fini dir Allahumma antas salam, mo fini fer bann dwa, se mo lev lame, oubien mo bes mo lame, mo koumans fer dwa, Rabbana atina fid dunya, pou mwa, pou mo fami, pou sa, li vinn enn kiksoz ki pa finn pratike dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a evite a tou pri, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.